clear tu te Sipai le vek ule INP Mizo channel atangin kan lo loma cheu voin me ni som panga ania tun tumpo Myanmar ram chung Buaina kal zel kan thlir ho le anga nizan me ni som pali khan mandalei khopuya po boma puak deuh chen maya mun som laya puak ne soyani hliam an oma thi an om le om lo hriat ani lo zan khata mun som vela puak dur mai chu arap om du viau mai theini nimin khan tong chia boma puak boka mi pakhata thi he thi hi Sipai terrorist pui thin tu Dalan ni om takin an soihlom mindat chu bei pui thlakin an kapa matupi le mindat inkara khochiata wangin leyamin hlo mai hengte po hi pathian ruam manna ani nge be sei ome voile khata Sipai terrorist lamin hanbo huk an tumpo leimin hian ati khai lak ve dewa civil lamtan in buat saina hun rem changa siam sak ve ni nezandar som chhovel khan mindat khopui khochak lama inka an chol leiloka a khothlang lama anin ka vele thunga helicopter pathumin Sipai le Ralthuam a chek belta a drone le fighter te an omreng boka tichuan nimin tlaya tang khan Mipuiin region káwktu khopuya fighter passenger phur thlona le bungro phur thlona atum ta chen maya Sipai lamin Mipuiin thlak don ti achiang reng káwktu le mindat hi mel som pariat kilometer som thum tling manglo chowa in hlat ania zana hian sniper te ponin chopbel ne soyani nizanin dona khan mindat civil defense force lam mi panga an thi ni hriat ania Sipai terrorist lam thizat hi an soidu lo motoran hal sak le Sipai lam in chopna satdana tanga ngai to chuan thi hi an tam ve hle inarin om hetianga an boru ka chiat tak ema wangin CDF lampoin film khorna tur thuan chua silai thom an hriat chuan Mipui te chu pon lam dak chuak lova in chunga om tlat turin le tuma meiti eng lo turin an hrila silai ri are deuh vele mun him lampan theu turin an hril boka Sipai lamin Ralthuam lian nena a bei poa an thi mai lo nan leya khuran lai na tomim theu turin an cha bok tichuan voin me ni som panga alo thlen chuan Sipai terrorist lam chu sang chuang an lo thleng ta der maya mun thuma in thenin khopui an huala khopui chung thlengin an lu chilani Sipai lam hian helicopter le lai puyan mangbok ti hian ni ni le zan thum anin beita a mindat civil Sipai lam chakna a bei thama Sipai terrorist lam la chu an pung deuh bok sinen mindat defense force te chuan an then om khoa te chu Sipai terrorist do pui turin an ngen hialani mindat khopui chunga om CDM lama tel lo po pa an mu apiang Sipai lam chuan an man ta zel nia soyani a mi in chunga lutin an zong na sahle ni in the chin post chuan soi Sipai terrorist battalion zani som sari le palina pawl an luta Ralthuam lian te pon an chelek na sahlea sniper te la chuan mi veiwa kan mu apiang an kap maya hliam te po in enkol the ni lo thu an soi bokani zingdar saria tang khan tlaidar thum thleng khopui chung an kapa hetia an boi ema wangin mindat CDF te pon pui an ngai thuan soi kan ti kha voin chundar som pakhat vel khan mindat CDF te pui turin matupi lamatangin thalai rual motor som lai mangin an thok chuak ni in media then khata antar langa then khata ro chuan heng te hi thalai rual lam nilovin Sipai lam ni in an soibok matupi khopuya po hian civil mi bike chuang lai an man nia soyani mindata hian thalai mi som panga an mana chungte chu Sipai lam chuan man ruwa an mang ni in an soya hetiang hi matupi lama om lo nan film khur turin anin cha na sa hle voin chonudar ni vel khan Sipai mun pui nepi do atangin helicopter pahni chu mindata voit ni atum le a pakhuku lam apan le boka Sipai mamo thil da pa in Sipai hliam tur te athiar ninge ya hriatani mindat khopui khochak lama hian police station a oma chuta tan mun khuar tele thlang lama number zani somsari palina light infantry battalion Sipai 10 civil Sipai PDF te chukar chi in an bei chiam maya
Sipai ho man automatic rifle le Mizo pa tual cher silai in beina hi khovela in do na ngai nom ber pawl atling thei nge yang Sipai then khat hian sniper silai mangin mun tina an chang reng mai boka Mipui zinga po hliam tuar anom ve boka anni hliam tuar tele PDF Sipai te ei in petur po hian chet sona har sariau ni in an soi Mindat EPC office at powerhouse and káwktu assistant engineer Puwai phiaw chu sniper te silai mutuarin voin chundar ni vel khan thi Mindat Buaina chungchanga hian Dr. Sasa Poin statement siamin Sipai terrorist te chet dan pong rong takchu adem tak zet ti asoya ram rang rang sarkar hruai tu te nena ngen na asiam ngal bok hetianga Mindat laman boya wangin Mindat kalna kong puidunga kan ko township huam chung velpo drone mangin Sipai terrorist lamchuan an en thlihlai ta zel ni in an soibok Chin State chimlam hi an boita view mai chunia voin khan Chin State Police Department lamchuan an department chunga tanga police tlan bote lis ati chuak veta a police le Sipai te hian an dana chuan leave an lak ni a zo atanga chiara ni somni le pasari atlin chia hian tlan bowa an ngai kan ti to kha police tlan tam tak hi chuan Mizoram an pan an ti nge an list siam angani chuan Chin State Police tlan bo zong hi zathum som sari le pakwa anni manila khan Sakain region chong u kholama Sipai terrorist ten civil meteral thuam kut ngeya antuk silai zalilai mayan man sakni in thuwa thanga keini pon dik ngei turanga yen kan soi ve maya mase van nei thak takin khatiang kha thil omdana lo ni lo hlo ni in Mizima News chuan voin lam khana soi le ta Mizima News ina soidan chuan khang silai tam tham takan lak sak anga post an siama an pik mante kha tunma sang ni le som pariat kumlama moon state chunga thil thlenga ni zok atia khang hun laya Sipai councilin sarkar nena silai petura anti hun laya an lo pek kir le mi tun nuwa Mipui ti phok lek nana an man mayani ati tukin mei ni som panga jingdar ni borvel khan Sakain region suibu khopuya veng number 4 na miuma bazaran ti mai chu tu ti hriat lovin an hal kang le ta hlu maya a boi thla kan hi Myanmaram chunga hian a rukin civil war in tran chhoreng to ti alang reng mai mun tina Sipai terrorist te lam tang le Mipui lam tang te inkara tongka a in beina te in man le in tha in le lo in ti chiat sak a hluar chhota em maya tukina suibu bazar po hi an soidan chuan Sipai thu nei na hnuai sarkar na thok du lova nuar CDM te tang mangai thei takin thilman an niam thei viu maya baka bazara dor then khata chuan CDM nilo Sipai le police te sarkar na thok te chu thilan lei phal sakani lo thu chenin antara hetiang wanga he bazar hian hal to ningeya an rin thu khopui mi te chuan an soini in Irawadi News chuan a soya aningeye tia han confirmero angam chia bik chuanglo zan curfew an puan lai le zan re lai taka kang mai hi chuaka nia akandana hian mi tu te emo hal ngei ni na langani Sipai terrorist te chu an cheram sa sot le BBC in tukin lama soidan chuan mongjua khopuya refugee tana thanhem ngai taka chethin poet u singwin chu vebur khona wa ve lain Sipai terrorist ten an mana anung zanga petrol leyen anung chungin an hal le mia mai arab thak le ani achung te kantor pui tak zetani mani mi hring pui anung chunga han hal mai chu mi hring pa ngai ti amoi po ni lova ram huai te ti tok le kania sin le voin mei ni som panga chhun khan Sakain region kalemiu khopuya ong mingala veng palo tuiluan kora ruang ni anchar abul naya omte soidan chuan heng ruang an charte lu a le tukhuma chem nu ma oma a upazok hi kumsom li mi vel ni in ano pangzok hi kumsom ni bor vel mi ni anti tu tenge ti hriat mai harsa a pa fa po an ni mai thei antia nin hi thumlaya rei to wangin handa rei chi ani to lova tlaidar li vel khan var pui than muala an vui liam ta ani voina po kalemiu khopuya hian
sipai thu nei na pong lak du lovin kong an zo le nimina kan soitak ang khan rengun le khopui lian then khata college le university te chu ma nia in oplai lok mayan tum thu kan soito a voin mei ni som panga khan meitrila university chuan council meeting kovin zirna an chhun zom ang nge chhun zom lovin an omri mayang ti an ngai tu a ti chuan voin mei ni som panga tangin revolution no oma ram aboi chhum chu tiam chin om lova zirna an chol tur thu an chhuwa vele ta hetiang thohian rengun khopuya yadana bong university pon thu chhuwa siamin zirna an chol san ri tur thu an soi ve boka chu mai po chu du tok lovin sipai council noya zirna zo degree la te reng an university na pompui lo tur thu an chhuwa tel bok pa tia khop mai dakong university gate bula po bomba puak le boka van nei thak takin mi vei wa kan om lo lai takani hetiang chuan zirna an chhun zom ngam bik mi alovang khin u township kanta khwa demonstrator pakhat in chu sipai terrorist nan lu chila a in chung bungrua an suwa sam hrepa bu fai bek le thil dang anti chet theya piang anti chiat saknu in a poisa nei ve chun benga ada ngam lo cheng noi sari le sing thum an lak sak thu ama demonstrator nge yen khitit media nena asoi Myanmar ram chunga hian tual chung Buaina a in mung tanta ti alang chiang kan ti kha sipai te chet dan rong lutuk ta hi NUG sarkar thara an ho tu pa Dr. Zoe Su wa thin pona tur talo ani ber voin khan social media tangin thu cha asoi le a ton hiram pum hu pa civil mi people defense force te tan chem ta riam hun lai takani ati an boy hle to kan ti lain a ma the chawalani don ti na ang khop mai Dr. Zoe Su chuan Myanmar Mipuiin people defense force kan bei zo huna chuan then khat chu federal army a an du len lut chhun zomanga then khat chu security na thok tuan om zui thei bokanga then khatin zirna an chhun zom leanga then khatin an na an chhun zom le bokanga maro chu tuna chuan kan zawahin in dona lo om turata na chem kan ta riama tul hun lai takani ati nimina po khan social media mangin Mipui te fuina anei to boka Dr. Zoe Su chuan Aung San Suu Kyi te president te po an arman tamai mai chunia tuna Mipui te mi hring ni mek te hi an du duinan thata an thu hnuai a hian mi hring angina om theilo hrim tun tuma spring revolution hi party thila nelo mi hring ni tura beina ni ma zok mi hring kan nia kan mi hring chanvo kan chan nuwa thil dang hi chu kan langai to le chawang alo ti to bok tuna hian state le region tina mani tual chung ming choin defense force andin chhodeu thluwa to a heng mun tina defense force te hian NUG zomin sipai terrorist beiturin anin buat sai so chunia en buat sai laya boy ngal der kan soitak min dat ang chi man nilama kalimeu khopui ang chi te kha a thleng chhoreng ta bok heti khoparama buaya an thi teu nu hian voin mei ni som panga khan sipai council chuan press conference akova chuta chuan general zomin thun chuan thil maklutuk a soile pekani ama hi a thau mel mula ral matonga om ngai lo ti hriat farhanin chutiang sipai te din mun po ngai tu ngai mel lem lo a soidan chuan February ni khat sipai in thu nei na la ka tanga voin thlenga sipai thu nei na do da lawanga thi te chu mi somruk le pathuman ni ati avara thlak em Dr. Sasa le UK senator te inkom na chuan ra tha a chu abesi omhle ni in chin media then khat chuan an soi Dr. Sasa le UK senator te hian people defense force chungchang an soi ho ngun view ne soi ani a an man ruwa turlam an soi na sa hle bok he people defense force hian Myanmaram malam tan eng tiangin nge tangkai na anayang ti te eng nge an mamo ti te an soi ho na sa hle a UK senator te zinga hian tun ma a vice president lo ni ve hial thin Baroness Cox le parliament member then khat antela Dr. Sasa na Twitter lama tarlan danin anin kom na boruak anga thil an kalpui thei tak don chuan hlotlin na ro pui tak ani nge yang ati anin biak na chuan England hian people defense force te mamo Ralthuam phuruk sak ain huam view mai nia soyani a atum khatna tan
M22 rifle le amu tam tok taka pui dan ngai tu phot ni se antia PDF uniform tu re ro chu Korean company soyom bana atul dan ang anga order siam mai ni se antibok PDF lama omta CDM siam tu doctor tepo Dr. Zoe su kai hruai na in an na tho na tur dam doi in an lo sak sak to a khum som thum an da phot ne soyani